Buen día, inversores. Estas son las noticias para este día miércoles 26 de abril del año 2023. Comenzando en Estados Unidos, tenemos 9:30 horas el dato de pedidos intermensuales de bienes básicos duraderos. 11:30 horas tenemos el dato de los inventarios de petróleo y presentaciones de balances. También cargado el día de hoy de pre-market tenemos a Thermo Fisher, Boeing, American Tower, Hess Corp, Hilton, Humana, General Dynamics y Automatic Data Processor. Y aftermarket tenemos a Meta Platform, ServiceNow, GSK, O'Reilly Automotive, Waste Management y CLA Corp. Estas son todas las noticias para el día de hoy. Que tengas un excelente día.